Desa Tibu Biu adalah salah satu desa di Bali yang masih melestarikan seni pertunjukan tektekan dan barong landung sebagai bagian dari budaya Bali. Sebagai bagian dari folklor, kebudayaan kolektif masyarakat Desa Tibu Biu yang diwariskan secara turun-temurun secara tradisional, baik penggunaan cerita dalam pertunjukan maupun gerak dalam seni pertunjukan memiliki arti penting. Seni pertunjukan ini tidak hanya mengandung mitos, dongeng, ungkapan-ungkapan, dan tembang-tembang, tetapi juga mengandung berbagai hal yang menyangkut hidup dan kehidupan komunitas pemiliknya, seperti kearifan lokal, sejarah, hukum, adat, dan sistem kepercayaan serta religi. Cerita yang digunakan dalam pertunjukan kesenian tektekan tetap bersumber dari cerita Calonarang. Kesenian tektekan yang ada di Tegal Temu Kaja dirintis oleh I Ketut Subagia, I Wayan Jarwa, dan I Made Suarya pada tahun 1980. Om Swastiastu. Titiang jagi nyatuayang indik unen-unenan titiang ring Tegal Temu Kaja, ngambil minakadi lakon Calonarang sapunika. Nah, ring sajeroning carita menawi ngrereh wit sangkaning babad napi ketatuan Calonarang, pastika sampun nenten prasida nyen pateh wenten pageh lan uger-uger sapunika. Niki versi titiang ring Tegal Temu Kaja jagi critayang titiang ngeten. Nah, raris nglantur ring cerita Calonarang titiang, kacritayang sane riin daweg kari ajeg Kerajaan Kediri ring Jawa Timur. Sane ngemong kaprabon daweg punika inggih punika Ida Sang Prabu Erlangga, gitu. Nah, Ida dahat pawikan, wicaksana ngemong jagat, nika kemawinan panegara utawi swagotra irika sami pada rahajeng rahayu, gitu. Kakertaning jagat sampun kapikulihang, wit sangkaning Sang Prabu Erlangga dahating wicaksana ngemong jagat, gitu. Nah, raris ring sajeroning wewidangan Ida, wenten sane mawasta Desa Dirah asapunika. Nah, raris aturang titiang ring sajeroning kauripan, rwa bhinéda nika ten wenten jagi palas. Iwau ningayang titiang Prabu Erlangga dahating wicaksana ngemong jagat. Wenten raris para jana sane malinggih, sane mapumahan irika ring jagat Dirah, nglarang nika Tluh Nesti Neranjana kenten. Nah, sane kaparabin sira Rangda ring Dirah. Napi ke mawasta Rangda? Yen manutang ring basa Jawa kuno, Rangda nika janda, nak balu ngenten. Nah, Rangda ring Dirah niki nak janda niki, nak balu. Kuanten sampun madue putri asiki sane mawasta Ni Diah Ratna Manggali, kenten. Nah, sampun kaloktah ka jana loka, Rangda ring Dirah nika nglarang panestian Luh Neranjana, asing-asing kapikayun antuk dane, yen wenten nak mapialang, pastika sampun kasungkanin, kasakitin, kenten. Nah, nika ngadug-adug raris ring jagat, kenten. Nah, raris wenten ragan madue putri asiki, Ni Diah Ratna Manggali, sampun tutug tuuh, sampun da niki, kapatutannyane sampun alaki rabi, kuanten ten wenten prajaka teruna sane purun maminang, kenten. Napi antukan duaning ajerih manahnyane takut madue matua tukang ngleak, kenten. Kenten atur. Nika sane dados wiwilan Rangda ring Dirah dendam ring para prajaka sami. Duaning ten wenten sane nglamar putrin Ida, putrin dane, kenten. Nah, raris ragane nglarang niki, kawisesan niki, Jeg awak kena sakitin sampun ring sajeroning lingkungan nika kénten. Nah, ring kasuén-suén, indik asapuniki raris kalapurang majeng ring Ida Sang Prabu Erlangga olih para panjak-panjak Ida kénten. Nah, raris Ida Sang Prabu Erlangga nak dahating wicaksana sapunapi antuk. Rereh mangkin intin, napi awinan rangda ring Dirah niki duka brahmantia. Raris ngusak-asik nglarang pangléakanipun. Raris disampun katakenang, pastika sampun krana dendam, ten wénten putra-putrinnyané sané maminang nglamar. Nah, raris riantukan listu ayu cantik, Ida Sang Prabu Erlangga di samping jagi ngrahayuang jagat, masih Ida jatuh cinta karena kecantikan, kangkat prami pakayunan kénten. Nah, raris yén sakadi turang mangkéné terjadilah perkawinan politik. Pang wénten nak nglamar kénten. Raris kapinang, raris Ida Ni Diah Ratna Manggali, wénten utusan saking keraton bahwa Diah Ratna Manggali jagi kangkat prami rika ring keraton kénten. Nah, tutug cerita, direstuilah nika perkawinan nika. Nah, raris terjadilah perkawinan punika. Ni Diah Ratna Manggali kangkat rabi oleh Ida Sang Prabu Erlangga kénten. Nah, risampun kambil punika madabdaban jagat, ketarik menawi ilmun-ilmun kesaktianipun. Rahayu jagat, kuanten tios ring punika wénten masih parikramané di rangda ring Dirah niki. Disampun okan kangkat prami, jeg té campur aduk keraton kénten. Awig, pararem, napi sakaluir sané kamargiang olih Ida Prabu Erlangga dicampuri kénten. Pang Ni Diah Ratna Manggali itu secara tidak langsung ngemong jagat kénten, ungkulin kekuasaan nika. Nah, duaning Prabu Erlangga nak wicaksana uning Ida tetujon rangda ring Dirah puniki ngaduk-aduk mencampuri urusan keraton. Akhirnya wénten peparuman. Baudanda tanu mantri sami, yén lakar niki tetep margiang sakadi asapunika, pastika sampun kerajaan jagi hancur. Duaning kawawa kacampur olih jadma sané nglarang ilmu hitam kénten. Nah, duaning asapunika putus ring pasangkepan, pastika sampun Ni Diah Ratna Manggali mangda kawaliang, kantukang, diceraikan kénten. Jeg sudang sampun anu nganggén prami duaning ten prasida antuk negara jagi nyaga tekén rangda ring Dirah kéngkén sekitan iya kénten. Nah, raris kautus dané patih sané mawasta dané Patih Pandung Maguna kénten. Ragan kautus ngwaliang Rangda Manggali punika. Nah, raris Si Ratna Manggali ten kayun kawaliang. Rika raris timbul débat. Duaning sampun pastika niki perintah saking kerajaan, Ki Patih Pandung Maguna raris memaksa ketegul mangkin keiket Si Ratna Manggali niki langsung kawaliang mrika ke rumah ibunnyané ring Jagat Dirah. Nah, raris saha atawan tangis drika kapireng olih dané Si Rangda ring Dirah sedang aturu ragané ring salu danta kénten. Nah, raris Ida matangi. Sira niki nangis kali mangkin sampun kasnyihnayang raris okan sané nangis ketegul kénten. Nah, rika raris katetes kapitakén napi awanan. Nika kauningin, kauningang. Kapidarta tekén anak bahwa Si Ratna Manggali niki kaceraiang olih Prabu Erlangga. Napi awinan? Krana Ida I Biang sampun kaloktah nglarang panestian, ngranang ngrusak gumi, nyampurin ini kekertan jagat Kediri ya kénten. Nika alasannya tiang ulihang, sané ngwaliang tiang boya tios wantah Ki Patih Pandung Maguna kénten. Nah, duaning asapunika wicara singkat cerita, muntab krodana Rangda ring Dirah, jagi nguug jagat Kediri. Tangtang raris Si Patih Pandung Maguna, durung rauh ring Erlangga kénten. Tangtang I Patih Pandung Maguna, ngadu kawisésan, Patih Pandung Maguna siaga. ngarepin kadi meseh dané kénten. Nah, rika ngadu kawisésan. Duaning masuk kawesan, Rangda ring Dirah raris nyuti rupa dados rangda, macaling rénggah aéng. Nyonyonnyané maledpéd, layahnyané nyelep pesu api, kénten. Nah, duaning dané Patih Panung Maguna pawikan naler, uning musuhnyané sampun anyuti rupa nglarang kawisésan, raris dané naler anyuti rupa nglarang kawisésan, matemahan Banaspati Raja utawi rangda, utawi barong, kénten. Nah, rika ramé pasuduk, pasiatan nika ramé pisan, rames. Ten karuan wénten ajerih. Sampun saling tujah, saling napi saka patujah perang punika. Nah, raris dané Rangda ring Dirah nglukar etenga dados manusa, etenga mapawayangan raksasa kari kénten. Duaning uning ilmu punika sané kagelarang olih Rangda ring Dirah, Ki Patih Pandung naler nglarang ilmu tiosan, kalukar malih nika, napi wastana barong nika dados juru renying, jangkep makta keris sesuduk kénten. Nah, rika malih rames pasiat. Sué ten wénten kasoran. Niki kasor jebos, bangkit niki kasor jebos, suéné ngasué, sami patutné pada kaleson. Kéwanten ten wénten ngaku kalah. Sami kaleson kesaktianipun kari, kéwanten tenaga sampun telas. Raris dané Rangda ring Dirah, raris ngwetuang atur. Lesu, lesu, jani mémé ngayah lesu, sudang lang perang. I prajurit masih sapunika, yén sampun kalesuang, tiang janten lesu naler ngiring puputang perang rauh riki, kénten. Nah, nika duaning pamuput, yén manut ring carita-carita pada umumnya Dharma itu akhirnya menang pada terakhir, kénten ya. Kéwanten niki ring untat cerita sami pada kaleson sapih, kénten. Nah, sapunika ringkasan pamargi puniki, kéwanten raris ring sajeroning pementasan, pastika naler wénten rika imbuh-imbuhnyané menawi sapunapi situasi pada saat Rangda ring Dirah nika nglarang desti Luh Sancana, gerubug nampun pastika sakadi Covid mangkin. Gelem bedik tok gedabang kénten ya. Bo raris kénten, bo telah bo ngaé satgas Covid bro kénten Erlangga, bo sing ngidang. Jak mangkin ka sétra nanem telu bin kejabin kin. Nah, nika duaning duka Prabu Erlangga. Raris dané Patih Panung Maguna sané sampun kaloktan naler mawisésa ring indik ilmu nika, nika sané mapag raris kénten. Banyak nika ring cerita wénten tambahan-tambahan nika, tapi secara ringkas sakadi aturang titiang, sakadi sapunika sajeroning pamargi kénten. Nah, menawi nyén matiosan ring versi ampurayang, titiang ten purun nglinyokin duaning niki dresta kaleluhuran titiang sakadi sapuniki kénten. Inggih, amunika ringkasan ceritané prasida katur, kirang langkung ampurayang. Om Santi, Santi, Santi Om. Selain pertunjukan kesenian tektekan, seni pertunjukan Barong Landung yang ada di Banjar Tibu Biu Kelod juga merupakan kreativitas seniman setempat. Cerita bersumber dari Cupak Gerantang, dari cerita Panji yang dikolaborasikan dengan cerita Barong Landung yang bersumber dari kisah legenda Raja Jayapangus dan istrinya Kang Cing Wi yang dikutuk oleh Dewi Danu. Om Swastiastu. Inggih, lugrayang titiang ngaturang puniki carita sané wénten ring Banjar Adat Tibu Biu Kelod. Nah, kawéntenan irika makadi unén-unénan utawi kesenian, inggih punika Barong Landung lanang, ping kalih Barong Landung istri. Yén rereh ring cerita saking uning, Barong Landung puniki adalah perwujudan Siwa. Barong Landung istri punika perwujudan saking Déwi Parwati. Kénten. Nah, raris kesidian puniki sebenarnya di dalam Barong Landung puniki, nah, yéning wénten nak tan madrué pianak tuah secara dusun, dikaum pun mapinunas ring Barong Landung drué, ya. Nah, kénten. Nah, raris niki carita puniki wantah nyeritayang makadi wénten ring Banjar Tibu Biu Kelod nika ngambil raris dilanjutkan niki Cupak Gerantang kénten. Cupak Gerantang niki wantah wénten carita niki ring Désa Majulangu, ring wewidangan Kediri Raja, ring Majulangu, Jawa Timur niki. Nah, wénten puniki kabaosang nak tani sareng kalih sané istri mawasta Luh Rantig, ané lanang maparab I Rantug. Nah, puniki mangkin ipun pakaryanipun makadi wong tani, raris ipun nenggala, yén cara mangkin bajak nganggén sampi, mauga cara kunoan puniki. Nah, ri sedekan I Rantug puniki nenggala, I Luh Rantig, raris wénten manahipun lokin somahipun kacarik makta ajengan, cara malu takilan nika. Takilan ané kabakta, makaput ban upih, daging ajengan, api ya sambel, jukut-jukutan, makadi jukut wénten ring carik, don api, don canging, mabasa. Kénten, yén ning ajengné lindung, mabejek, madaging, sambel nyuh, macakcak, nika kabaktuang. Raris disampun rauh ring carik, ring kubunipun ring sawah, raris wénten makadi pakayunan Ida Betara Brahma, jagi nyapatin I Luh Rantig puniki. Raris rauh Ida tuun naler tedun di kubu nika, rikalaning I Luh Rantig sedeng ngagah takilan. Nah, rika raris sapunapi indiké mula sangkaning carita tatwa puniki kabaosang, raris wénten pertemuan sanggama rika. Nah, raris Gedé Rantug puniki sidang makalih, tolih somah mitehan di kubu. Nah, raris ipun nganggén wewangsalan. Dongdéng sinurin, nak lén nyilurin, kanti niki pang kutus ipun mabaos dongdéng silurin. Nah, nika wénten sakadi napi wewangsalan, nak lén nyilurin, kéto. Meneng makadi Ida Betara Brahma wiréh sampun kaliput antuk indria sareng I Luh Rantig. Nah, raris sampun puput sanggama niki, ten critaang mangkin I Gung Rantug ten ngelus uga sampi pun kalebang. Nah, sampun ipun ka kubu, ten kantun somahipun rika wiréh sampun dalih Rantug bebaang nasi. Men Ida Betara, Betara Brahma nak kalintang sampunang malih baosang, mulih sané mangkin sang kekalih suén-suén mobot raris. I Luh Rantig puniki mobot beling sampun mbas. Ané kalihan sawiréh pasanggama niki ten madasar antuk pawiwahan, antuk upacara upakara ten ja patut medalné. Medal. Bok sosoh, gigi ronggoh, basang gedé, mata nelik. Nah, kawastanin punika I Ngurah Putu Cupak. Nah, Kénten kaparabin antuk ramanipun sang kalih. Ané alitan bagus genjing ganteng turah mangkina kaparabin I Madé Grantang kénten. Nah, sampun raris pada teruna, jani makarya kacarik, jeg té I Gedé Cupak liu ngelah daya. Adi nututin sampi ya. Beli anu nén, ya mitehan makebo-keboan di bunohné, kayeh ban nyanyad I Gedé Cupak. Suba masana mulih. Jani ndot aba mulih, ya nedehang sampi adi. Beli nedehang sampi ya. Negen tengalo adi jeg majalan, adi wak bagus sing cocok negen. Mulih masadu ka ramana. Mé tolih ja to adi Grantang sing kodag beliun ngelah daya. Nah, tiang né kanti ndot ngan mamakal. Nah, terjadilah fitnah itu, Grantang terus disakiti oleh orang tua. Nah, sampun raris kesuwen-suwen, ketundung mangkin niki I Madé Grantang olih bapa kulih méménipun, mekad ipun magedi. Sampun raris enten rauh ring jagat Obagosi. I Cupak sing masih ya nyidang pegat manyama. Pang jeg terus ngajak adi, teked di Obagosi. Ada jani gumi di Obagosi niki kerusak oleh menaru. Oh, menaru niki bisa makeber. Irib yén binanu niki muang ki menaru cara Garuda. Pun raris kénten, rika wénten sampun sayembara ring Obagosi. Nah, sapasira ja nyidang ngalahang I Menaru, nika jaga kadegang ratu tur jagi ngambil Ida Diah. Putran Ida Prabu Obagosi nak sampun kapandung antuk menaru, ba plaibang menaru. Nah, yéning kéto dadi kéngkén adi, jan makuli dini, kéto satua. Apa makuli? Makuli jeg matiang menaru jan. Kadén apa beli menaru? Nak raksasa beli. Nah, yén batek kalisasoan jeg galuh pisah beli terasna. Ya kadén kalisasoan, oh padahal raksasa. Oh, kéto nyén kesombongan dané Ngurah Cupak. Nah, sampun raris mamargi cerita. Jani tebedik adi. Jani adi kema macelep jani ka tengen guané. Beli babuanan nyaga, adi suba ané anu dadi tuun lantas I Grantang masuk guan I Menaru. Groh-goh, groh-goh Menaru. Wong buané. Simbuhang tulang muda-muda di bedeg pang kumredeg kénten anu, ha? Menaru uli gelur-gelur uli di gua. Dadi tuun I Grantang, suba tuun I Grantang. Dadi lantas ketebek I Menaru, suba mati I Menaru betén. Ada lantas jani anu, satuan ya I Grantang masemaya mungkin tuun né ka gua. Beli, yén ada nyén getih putih muncrat uli tengen gua né. Jeg sampet gua adi, beli. Berarti tiang ané padem, yén pesu nyén getih andih uli tengen gua, berarti Menaru ané mati. Tur nak polon I Menaru kaplukin tekén I Grantang, dadi makecrat, muncrat polon putih. Nah, mun kéto, pantet gua. Pantet gua. Nah, jani Cupak langsung tangkil ka puri bahwa raksasa sampun padem, Ratu. Nah, lamun kéto, jani kéné, kéné jani, I Déwa suba dadi lakaran marabian ngangkat putran gelah anggon rabi Ngurah Putu. Asli suba demen maliang-liang. Jani alih ka Radén Déwi. Men kéngkén adi jegég I Déwa nak beli suba ngamatiang raksasa kangkén. Nah, naweg tiang beli Ngurah. Icén tiang panengen bulan 7 dina. Yén sampun nyelintang bulan 7 dina, ngiring makerab kambe. Ngantén masakapan. Oh, nah, yén kéto ngedénan beli lakar sadia ngantosin Legan adi. Nah, jani cerita I Madé Grantang di tengan gua. Suba kéto suba bedik né gua né, anu, ampak kokoh, kanti nyidang ya. Menékan, bon, dah kéto. Tadi ketemu lantas di anu, di keraton, keraton anu nén Obag Gesi. Nah, yén kéné jani nak kola suba pelih adi. Kola nak adi saja ngamatiang, jani adi suba nyuang anu né, nyuang nak galuh, adi ba dadi raja. Beli nak mula turunan Betara Brahma, panak I Ranting, pasti beli kal dadi raja, da nyén adi kénkén ngoyong adi. Nak I Grantang mula darma, nah beli jan dini ngoyong beli di puri, da beli milihan pedalem tiang beli. Sing maka cutet beli kal magedi ané jani, ngungsi jagat Kediri Raja. Teked ditu buin ada siwamara Geruda niki. Geruda ten kadi galakna ngamah-ngamahin jelema ditu. Nah, jani nyén ja nyidang ngamatiang I Geruda, ya kal dadi nata ratu. Ampun raris kénten. Nah, ya lamun kéto gaénang tiang bangbang. Bangbang tagih kéné cupak. Oh, kéné tumbak. Bangbang niki ilinerin ban tumbak, tumbak ané tajep-tajep pang siteng. Nah, ditu I Cupak ngoyong di tengan anu niki. Di tengan bangbang, dadi teka gasal suba Geruda meken tuun ngalih mangsa manusa, jeg peteng keliep gumi surih kampid lumbang makabinawa. Nah, segasal suba ngimbang tu tangtang kéné Cupak. Yén iba wanén Geruda, maih jani tuun, kéto satua. Geruda niki disimbulkan rangda tibu biu kelod nika. Kénten anuné, ceritanya yang tiang ingat dan diberikan oleh kak tiang lan. Ampun raris kénten, tuun niki anu, Geruda sret. Nah, yén terjadi kéto bengah, rangda dué, nak macaling malila, ané kelod di tibu biu. Oh, caling malilit, nika kabaos caling malila, diceritakan. Nah, raris sampun raris kénten cepol cerita niki ring Kediri Raja, raris mati anu niki Geruda. Nggih, mati sampun Geruda karena kena tombak sendiri, kénten baosan. Nah, mangkin sampun raris nadeg nata ratu, jantos ipun ka swarga Cupak. Nah, raris disampun dadi nata ratu, nah, kéné nyen adi Déwi Déwa beli goban beli jelék, sing pantes beli marabian ngiring adi Déwi, adi jegég listu ayu. Nah, jani beli lakar nuntut kebenaran, apa kranan adin kola jegég, kola anu bagus, beli kéné goban beli jeg makejang bok jering sumrang, lén gigin beli ronggoh, lén matan beli gedé, basang beli ndig, sing asané cocok kal tuntut beli, jani ajin gelah di swarga. Nah, dini mangkin kacerita Cupak ka swarga lantas. Nah, hambatan napi niki termasuk mangkin yén rereh puniki artiné aji kelepasan yang digunakan pada saat pengarang cerita puniki, aji kelepasan, ngénten. Yaitu aji kelepasan itu jelas, wong, di sana tersirat adalah tutur Maya Sandi, tutur Terusing Sang Hyang Atma, tutur Siwa Banda Sekoti, tutur Brahmokta Widi Sastra. Nika antara lontar yang tiang ketahui, lontar pengelepasan, kénten. Nah, raris sampun sué mamargi rauh Ida ring Brahmaloka Dané Cupak. Sampun raris rauh Brahmaloka, nunasang ring ajin Ida ngujang aji, adin tiang bagus, tiang jelék, mangkin tiang nunas ring aji. Pang jeg tiang mawali lek manah tiang marabian tekén nak ayu. Nah, lamun kéto cening bapa ngicén panugrahan. Kema I Déwa masiram di Panca Katirta, berarti pancuran lima di Brahma Loka. Satu yang di timur adalah tirtanya Sanjiwening. Itu dané cupak masiram, mara kulit geni, mara putih. Nah, mangkin kelod di pancuran ané marep kelod tu ditu dané cupak masiram. Jeg kelis bokné ngah tirtanya Kamandalu. Ya. Masiram kauh di pancuran bedauh itu adalah Tirta Kundalini. Ané kauh Tirta Kundalini, ditu dané cupak masiram. Setelah masiram, jeg basang engkes, kuku keles. Nah, mangkin, péh, jeg makejang masalin goban kola. Kalu né kola tondén masih bagus, nu goban kola jelék. Ces masiram kaja. Oh, kaja masiram ring pancuran sané matunjung anu selem, keles mangkin anu niki, gigi keles mangkin mengganti dengan gigi dan baru. Nah, sampai suba ni kola masalin. Kalu nu masih kola sing puas ni jani, yén ané kaja nika Maha Yatra Tirta wastané. Raris masiram di tengah, mangkin di pancuran tengah, mané manca warna toyané. Nika toya Maha Pawitra, panglukatan yang paling utama. Sret sami keles jeg nyelebongkot dadi nak bagus. Péh, lén goban kola jani. Saja ajin kola sakti. Nah, mun kéto jani kola tangkil ke swarga, ke keraton. Nah, Ratu ajin titiang Palungguh Ratu Betara Brahma. Mangkin sampun suéca aji ngicén titiang masiram ring Panca Tirta. Mangkin tiang jaga mapamit. Tiang mulih, jeg kelo tiang jantosin kén adin tiang, Radén Déwi. Budallah nih, hanya itu cerita tertutup. Nggih, munika puput. Berarti